Firwat ass eng Visitt op engem Bauerenhof wichteg fir eis Schüler? Kommt, mir entdecken et zesummen! Visitten am Bauerenhof sinn wichteg fir eis Schüler, fir d'schoulesch Beräicherung, fir hinnen de Beruff vum Landwirt emol e bësse méi no ze bréngen. Donieft ass och wichteg, dass se d'Déiere kenneléieren an och gesi wéi een domadder ëmgeet a wat hautdesdaags alles Neies gëtt. Hinnen och e bëssen ze weisen am Bauerenhof selwer, wouher kommen déi Produiten, déi mer iessen, déi mer am Buttek kënne kafen. Mir leeën och e grousse Wäert drop, dass déi Jonk sensibiliséiert ginn fir eng gesond, nohalteg a regional Ernärung. Dann och ganz wichteg, de Lien zur Natur ze maachen an virum allem ganz wichteg, wat gëtt et hei am Land, wat mir selwer produzéieren am Land an wat kënnt net verbaussen. A virun allem, hei kann een eppes héieren, richen, schmaachen, an dat ass dach dat Schéinst fir jiddereen. Am besten ass et ëmmer nach, d'Schüler direkt op de Bauerenhaff ze brengen. Sidd Dir prett fir en Erliefnis? Mir gesinn eis um Bauerenhaff!